Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg, nej caum kuv wb mus khawb qos hmab soo na. Kuv tus me tub mus kawm ntawv los es nws yuav noj no es kuv coj kuv tus me tub mus khawb na. Es yog leej twg xis no ces los koom kuv es los nrog kuv tus me tub wb noj. Nej ib txhia tes nej puas paub noj na, tau ib lub luaj no na. Tab sis lub no tawg ib sab os. Tib tau ib ntwg ntawm no na. Kuv coj nej mus khawb seb nej puas tau pom dua cov qos no na. Cov hmab nws zoo li no, tiam sis lub qos dawb dawb li na. Nej caum kuv mus, nej seb av tawg pleb nrees li no xwb na. Av tawg pleb nrees li no. Kuv hlib kiag li no xwb ces lub qos tib tawm na. Na, lub qos dawb paug ntawm no na. Leej twg nyiam noj thiab no ces los koom kuv los. Tej lub loj loj dawb paug na. Kuv cov me phooj ywg, kuv tsis khoom los ntsib nej, tsam no kuv nrog kuv tus tub wb mus khawb qos, kuv yuav los ntsib nej saum huab saum cua. Cov qos no mas ntug ntug heev li na. Lub ntawm no nws nyob kiag ntawm npoo av no xwb os. Xyeeb kiag li no xwb ces nws yeej dawb paug li no na. Nws loj heev na lub no na. Loj heev na, noj tsis tag na. Tej li lub luaj no diam na. Ntxim qab tiag tiag na, dawb paug xwb os. Kuv cov me viv ncaus nyob sab teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, leej twg xav ua viv ncaus no ces los koom kuv os. Kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Hawj na. Leej twg yog nkauj Hmoob Hawj, nej pom lawm no, nej xav nrog kuv ua phooj ywg no ces los hauv no na. Los koom kuv los, kuv lub neej txom txom nyem na, kuv tsis muab hais ces yog tsis piav xwb, piav ces tu siab tshaj li. Lam qhia tias kuv yog nkauj Hmoob Hawj no xwb, yog muab hais tsam kuv los kua muag thiab. Tu siab dhau los. Kuv quaj quaj ntshai ib txhia twb tsis xav los nkag hauv kuv lub YouTube los saib, ho ib txhia ces lawv pom lawv hlub hlub kuv li na. Es hnub no kuv coj nej mus khawb qos xwb, kuv yuav tsis piav txog kuv lub neej os. Lwm hnub tso kuv tseem tham ntau tshaj saum ub na. Kuv tham txog kuv lub neej tu siab tso sawv daws mloog los. Nej caum kuv mus tom kuv tus me tub. Koj twb khaws tsis tag qos ne tub. Saib hma no puas ntug na. Hma no nws kuj ntug kawg thiab na, tab sis mas nws nyob hauv hav lawm na. Ces kuv khawb tsis laib xwb los. Ntsis koj hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg mog. Koj hais tias nyob zoo os, ntawm no kuv yog kuv niam tus me tub no mog. Es tseem yuav khiav thiab. Es hnub no kuv mus kawm los es kuv niam coj kuv mus khawb qos na. Leej twg noj qos ces los nrog kuv niam wb mus noj no mog. Tub, npaum no txaus noj cas. Khawb li no xwb, khawb lub no xwb na, txaus noj na. Lwm hnub yuav noj ces mam ho khawb dua xwb na. Lub dawb paug qhov no tuaj. Ua lub no ua ob lub nkaus na kuv cov phooj ywg na. Ib lub ua ob lub na, lub ntev lub luv. Noj ib lub tag mas noj ib lub na. Zaum no na, nws dawb paug li no na. Tau ob peb lub na. Me tub, cov pog tag ne. Nqa los ntawm no. Nqa los ntawm no, kuv qhia kuv cov phooj ywg tias nws los ntau heev lawm noj tsis tag na. Tau ob peb lub na, kuv muab nej saib li no xwb ces txaus noj na. Ntau heev na. Tau ntau heev na, npaum li no. Ntau kawg ib ntwg. Noj tsis tag, loj tshaj lawm. Poob pib pauj hauv av xwb na. Koj puas hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg? Kuv tus tub txaj txaj muag no ces lwm hnub nws loj loj tso na. Ntsib nej li no xwb os, nyob zoo, ib ntsis peb mam sib ntsib dua lwm zaj na.